So, moin, leve Lüüd, ik bün weer de Harm. Un wieder geiht dat mit use Bärenjagd. Ik bün jetzt weer op hier, wie heet dat hier, Rougarou Bayou. Un heff jüst hier en Swattbären vör mi hatt. De hett mi aver woll sehn un is afhaut. De was ok jüst so wie ik Richtung Bärenfoort ünnerwegs. Luft in'n Buuk. Un, aver, ja, wie geseggt, ik glööv, de hett mi sehn un is afhaut. Aver ik hoop ja, dat hier en bietjen wat mehr ünnerwegs is vondaag. Wiel dat Fatt is ja bold weer op 90 % ween. Hier, dor geiht doch al los. Glööv ik. Nee, doch nich, weer bloots Gras. Egal. Ja, ik bün hier weer nee, jetzt 'ne ne'e Sitzung startet. Un zwar bün ik weer mörgens üm 7 anfangen. Wiel mörgens is dor doch meist mehr los. De wüllt all noch fröhstücken. Un dor hoop ik ja, dat hier noch wat vörbikummt. So, rin. Un ut, henstellen. So. Ja, denn nu mal even kieken, ne? Wenn sik wat deit, un dor bün ik mi sogor fast seker, dat sik hier wat doon warrt, denn haal ik jo wedder to. Wi seht us. So. Jetzt heff ik al weer so seggt. Dat wull ik nich. Dor steiht us eerste Swattbär för vondaag. Nee, wie hier scheet. De kummt mi jetzt aver verdächtig dicht. Och, de liggt. Wat weer denn? Oh, dat weer en Mantje. Na ja. Ik heff jetzt gor nich keken, of groot oder lüttjet, aver ik glööv, de is eher lüttjet, wa? So. Ik heff al weer so seggt. Na ja, goot. Denn los, mal kieken, wat wi dor schoten. Oh, Entschuldigung. Ik harr den ollen Kasensaft nich drinken sullt. Is op jeden Fall keen groten, glööv ik. 18. Schulterblatt, linke Lunge. Errungenschaft. Na ja, El Toro. 25. 25, mutt man mal vörstellen. Ah, Entschuldigung nochmal. Ik heff jetzt mit disse Knarre hier 25 Deren schoten. Un ik glööv, ik heff dor ja nur während disse Jagd mit schoten. Oh. Ja, dat is ja al en bietjen wat, ne? Denn hett sik de ganze Aktion nu lohnt. 25. Denn hebbt wi al wiet, alleen jetzt in disse Staffel hebbt wi al wiet över 30 Deren schoten. Wi hebbt ja ok noch Aanten schoten, poor Hirsche. All dat, wat wi mit den Bogen, mit de Armbost schoten hebbt. Oder mit de 300er hebbt wi ok ja Masse schoten. Dat is ja wat. Op jeden Fall, so intensiv en Turnier schoten heff ik noch nie. Ah. Ik weet woll, wenn ik de hier ofdreiht heff, denn heff ik de nächsten 4 Weken keen Bock op irgendwelke Swattbären un Bruunbären. Dat swöör ik jo. Na ja, op jeden Fall, wenn weer wat ween schull, geiht wieder. Höör ji dat? Dor is weer een. Ik beweeg mi jetzt mal nich. Wiel de is ziemlich dicht an mien Telt. Un ik will nich riskeren, dat he mi ofhaut. Ik harr jüst de Ogen al dicht. Ik mutt mi richtig eerst mal weer liek hensetten. Ik ligg hier al in mien Stohl. Entweder is he stahn bleven oder he is nu weer ofhaut. Ik glööv, he is ofhaut. Ik dreih mi mal. Dor achtern hebbt wi lopen sehn, glööv ik. Dor achtern irgendwo, dor löppt he. Dat is immer von Vördeel, wenn de afhaut. Dat is een, de al mehr Erfahrung hett. Dat is immer en Teken, dat de wat grötter is. Egal. Wi wacht dorop, dat de nächste kummt. De lett sik ok noch mal blicken. Un villicht heff ik denn ja Glück un de kummt von de Siede. Aver dor kaamt wi denn ja achter. So, ik höör weer een lopen. Un de is weer stahn bleven. Ik maak mi Dor achtern. Ah, disse. Ik wull ja woll achter to gahn. Aver dat heff ik ja al op Dings versöcht, hier op, wo bün ik ween hier noch? Op Redfeser Falls. Un dat is ja na achtern losgahn. Ik laat miene Ogen jetzt mal hier. Un wacht mal af, wat kummt. Irgendwann mutt ik ja mal weer Glück hebben. So, ik bün weer dor. Hier, seht ji dat? Dor is he weer. He steiht un luert un kickt mi an. He weet genau, dat ik dor bün. Dat sünd 70 Meter. Of ik de op 70 Meter drapen kann. Dat maakt de jetzt al, de weet genau, dat ik dor bün. Dor steiht de jetzt al 4, 5 Minuten un kickt mi bloots an. Dat is mi nu schietegal, de kummt. Ik laat de noch wat dichter kamen, op 50 Meter. Un dat is de dran. Dat is ja Mist, dat ik nich mit Visier scheten do. Na, kumm hierher. Kumm dichter, Minsch. Wi hebbt ok nich ewig Tiet. Nee, he dreiht weer weg. Ja, ik loer noch mal wieder. Un falls de dichter kamen süllt in Reichweite, denn krieg ik dat ganz bestimmt mit. So, dat is so laat. He kummt jetzt dichter. Ik laat mi dor jetzt nich groot drup in. Wenn de sik goot verblicken lett, is he dran. Dor kummt he. Dor wacht ik jetzt gor nich lange. Dat weer seker Schullerblatt. Aver dat heet, op 40 Meter is dat noch. So. Ik mutt jetzt mal rut hier. Los, wi mal henstappen. Un mal kieken. Wo weer 't? Weer 't dor? Nee. Weer 't dor? Nee. Weer 't hier? Ok nich. Ik hebb de doch. Hier bün ik ween. Hier hebb ik stahn. Un hebb dor achtern. Ik mutt, wenn ik dor jetzt hengah. Hier was se nich. Nee, dat is en Wittwedel. Dor is Bloot, jawoll, also drapen hebb ik hum. Un trügge. Lunge hatt, de kann nich all to wiet ween. Ik mutt mi en bietjen beielen. Wat, sünst is de Deel hier to Enne. Dor is se, Lunge, torügge. Dor bün ik ja mal echt mal gespannt, of ik hier nu endlich mal wat Vernünftiges drapen hebb. Dor liggt he. Juhu. De Entfernung, Lunge hatt, dor harr ik ja nu nie nich mit rekent. So, jetzt ok dor fein ünner'n Busch bequem maakt. So, nu bün ik ja echt gespannt. Wat hett de för 19? Dat reicht weer nich. Schade, ik harr mi nu mehr vörstellt. Ach, un ik harr Hoffnung, dat dat de letzte Deel vun de Staffel weer. Aver Mist. Sull nich weern. Ik geev op jeden Fall nich op, dat geiht wieder. Ja, so, ik gah weer torügge un wenn ji jo weer fraagt, wat maakt Harm, wat maakt Harm as nächstes, oder, oh Gott, Harm, wat is dor denn weer maakt, denn kiekt jo den nächsten Deel an. Wi sünd ja noch lange nich an Enne hier, glööv ik. Bit denn. Winke. Ach ja, un Duum un Kommentar. Weer villicht nich verkehrt. Aver nu villicht. Is kiene Plicht, ne? Bit denn. So. Winke.